Изеннер, Анна Антоновна. Изеннер. Чайғы туста олғаннар чахсы тынанып алзыннар, хазыхтарын пиктеп алзыннар тіп, ӱгредіг министерствозы кӧп тоғыс апарча. Ол санда тӧртінҷі чылы «Чылтыс» лагерьде оларға андағ оңдай пирче, я. Анзы кӧмес ниме сабарах полар, ӱгредіг министерствозы ол, ниме, сурығдаң тың на айғаспаан, ол лагерь, пу «Чылтыстар» алай «Звёздный» лагерь тіпчеткені, ол Ағбанның лагері. Олар, ниме, пасханнар соглашение Хакас гимназиядаң, национальный, Катановтың адынаң, что оларның палалары анда тынанарлар. А аның хоостыра уже тӧртінҷі чылы іди тынанча олғаннар. Паза чоохтирға кирек, мында ол городта ӱгренчеткен, городта чуртапчатхан палалар, хайзылары гимназияда ӱгренчеткен, ол палаларға оңдай пирілче. Оларның же чуртапчатхан орыннары Ағбан город. Паза 22 школаның олғаннары ідӧк тынанчалар анда. Мин чоохтирға сағынчам, пӱӱл аннаңар пістің Юрий Гаврилович Сагалаковтың, министрнің орынҷызының, андағ сағыс тӧреен, ол лагерьні сынап та уже тӧртінҷі чылы уже тоғынчатханда, кӧмес хозым ит полызып, хынығ полған олғаннарға, пу халых пірігістерінің, паза пістің пу чайаачы кізілерні, наука тоғынҷыларын андар ызып, олғаннарға чоохтааннар пістің хакас кибірлерінеңер, хакас тілінеңер чоохтасханнар, ойыннар кӧзіткеннер, кинолар кӧзіткеннер, вот андағ нимелерні итіп, піс андағ хозым идерге тіп сағыныбысхабыс. Аннаңар кӱннің дее сай іди чӧрділер. Пістің, уғаа алғызым читірерге сағынчам. Піди лагерьде тоғынчаза, ол занятиелерге тіп саналча, ағаа ахча тӧлирге кирек. А мында тикке чӧр піди пастадылар. Аннаңар піс сағынчабыс, кӱскӱдең піди городтаң чоохтазып, анзын алғыда уже чахсырах иде, прай сағынып идерге андағ пӧгін тутчабыс. Ирткен чылда 100 пала тынанған, пӱӱл оларның саны хозыл парды, анзы нименең палғалыстығ? А мин сағынчам, ол пістің всё-таки ол лагерьде тынанчатхан сӧбірелер иди чоохтасчалар, наверное, что ол лагерьде арса сынап та чахсы, пос кибірлерін ӱгретчелер, пос тілінең чоохтасчалар. Сағамғы туста сизінчебіс прайзы пу іҷе-пабалар, хакас чоны пос тілін хайраллап халарға кӱстенчеткені іле сыхча. Аннаңар мин сағынчам, сӧбіреде кем пілбинчеткен хакас чиит іҷе-пабалар кӱстенчелер палаларын ызыбызарға, хоть анда хакас тіліне кӧмес кибірлеріне ӱгрен килерге. Сынап та, тігі чыл 100-че пала полған полза ол лагерьде, пӱӱл тіділер 135 пала тынанарға килген. Мин пілчем, что пірезі пілбееннер, что андағ лагерь пар городта чуртапчатхан. Татьяна Андреевна Майнагашева, ол хакас ипчілерінің пірігізінің «Алтынайдың» пірее устағҷызы, аны ла ис салып, ікі пархазын ол лагерьде пирібіскен. Мин сағынчам, что пістің пархаларым анда тадар палалар аразында тудынып, и идӧк ӱгренгеннер постың чонның кибірлеріне. Паза пӱӱл тееннер пастағызын анда улуғ вожатый тоғынча, анзы ол гимназияның парған чиит ӱгретчі Леонид, кем, Карачаков, уғаа ӧткін, мин аны пілчем, ол организатор полча гимназияда. Паза сағынчам, тігі чылда Хакас хазна университетінең чоохтазып, хакас тілліг вожатыйлар ызарға, чтобы палаларды кӧніктірерге тоже идӧк чоохтазып хакас тіліне. Мынаң пасха че пу «Чылтыс» лагерьдең пасха ідӧк ӱгредіг министерствозы чайаачы олғаннарны алынҷа лагерьде че полча, харах усты. Пӱӱл че андағ оңдай пирілді бе? Сынап та, пу лагерь илееде чыллар тоғын парир. Андағ оңдай пар пу таланнығ паза ӧзі халых чуртаста ӧткін араласчатхан олғаннарға пирілче постарының хазыхтарын пиктеп аларға, анаң андар постарының пу чуртаста ӧткін аралазарға, ниме, оңдайлар пирче, паза постарының пілістерін тыыдып аларға предметтерде, олимпиадалардаң вот тутхан палалар, прай андалар, 200 пала, и анда пар профильлер, физико-математическая, биолого-экологическая, анаң андар пар робототехника, философский, гуманитарный, андағ, ниме, направлениелер пар. Аннаңар чоохтирға кирек, уғаа чахсы, олғаннар хоза піліс алчалар, идӧк тынанып алчалар, паза посты ӧткін тудынарға ӱгренчелер. Пӱӱлгі чылда ол адалча, профильный сменаның темазы «Киноакадемия 2016». Пу олғаннарға сынап таа чол азылча, олар парарлар, кем постарын сынап чахсы кӧзіткеннер. Пістің пар, ниме, лагерь Россия синіндегі, адалча ол «Океан». Аны прайзы пістің республикада пілчебіс, кӧбізінің, может, палалар андар чӧргеннер, чахсы ӱгреніс ӱчӱн, алай постарын хайди кӧзіткенін халых чуртазында. Ол олғаннарға андағ оңдай пар. Андар пар килерге. Путёвка оларға тикке пирілче бе, чылтызар паза пу, ниме, чайаачы олғаннар лагеріндер? Ну, чох, іҷе-пабалар путёвкалар алчалар, кем анда бюджетте тоғынчатхан, оларға анда прай справкалар пирзелер, анда путёвка пу «Звёздныйзар» сых парған где-то 3500. Ол кӧп нимес семьяға, тирге чарир, ол прай пирілче пу нимезер, управлениезер, Ағбанның соцразвитиезер, ой, ним, соцразвитие, я, соцзащитазар. Аннаңар кем паза чыл Ағбандағылар, чуртағҷыларның палалары иди тынанарға сағынчатса, мин сағынчам, ол «Звёздный», ниме, ӱӱн аның пазы ол «Меридиан», а ол «Меридианның», хайди тіпчелер, филиалы «Звёздный». «Меридианзар» айланарға кирек, ол Вокзальный улицада орныхча. Андар айланзар, идӧк заявление пазып, документтер чығызар. Ол ікінҷі смена, пӱӱл 4 июльдаң 23 июльға читіре ол тоғынар лагерь, уже тоғызын тоозарға чит парир. Мин сағынчам, ол тоғыс анаң андар узарадылар. Идӧк сағыс тутчабыс, пӱӱл Асхыс аймағында киліспеді, тіл, хакас тілін паза культуразын піди, ниме, кӧніктірҷең олғаннарны лагерь. А паза чылға сағынчабыс, Асхыс аймағында ол Байланкӱлде идӧк андағ профильный смена азып, олғаннарны идӧк хакас тілін ӱгредерге. Ӱгредіг министерствозынаң сығара ӧнетін азарға. Аны сағынчам, ол муниципальный лагерьлер, всё равно оларға хайди даа тіпчелер, ниме, хабазарға. Хабазарға. Хабаза, может, ниме, тынанчатса, олғаннар чоохтасса, піди хайдағ-да тілдің мындағ среда пол парча. Анда ол уроктағы ла чіли нимес, а мында уже чуртас парча, чоохтас, піди исче ол тілні, нандырча, сизін одырча, вот анзы, мин сағынчам, уғаа, наоборот, хайди чоохтирға, тіл тірін кӧзітчеткені ол полча. Пістің ӱгредіг министерство хоостыра пар пістің патриотикаға чарыдылған лагерьлер, спортха чарыдылған лагерьлер, адалча, ниме, «Служу России», андағ, ниме, ол уже тоже чылдың иртірілчеткен, ниме, сменалар. Мин сағынчам, иди кӧп профильлер парды уғаа чахсы. Кем дее спортта уғаа позын чахсы кӧзітче, ағаа андаң андар позын, ниме, кӧзідерге, алай узын кӧдірерге пирчеткен андағ лагерьлер чайғыда уғаа, мин сағынчам, туза. Алғыс ползын, Анна Антоновна, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, прай тоғысты чарыт пиргеніңер ӱчӱн. Анымҷохтар. Анымҷохтар, алғыс.